Scéalta éasap. Gréagach a ba éasap. Ru go gaibh timpeall 600 bliain roimh slán na hóir. Daor ba é. Díonn síoch sé a chud scéalta don na daoine móra a bhí ann lena líon. Seo cuid de scéalta éasap. Agus chéafar go bhfuil an múna tánta, chá fíor fós agus a bhíon lá a íon síoch iad don chiad uair riamh. An é seog agus a háil. Bhí Fhuiseog agus nadacha i ngort. Da míoch sí amach gach láid sa láthair don áil beag a bhí sa nadacha. Lád a raibh sí mó, tháinig faragir agus a bhac, agus dairg na héin beaga i caintead. An gort seo abig, san fear. Ní foláir é bhaint, imig agus baillig na cársanna, agus bídístún sa a guttar maidin na maireach go minimide. Nuair a tháinig an é seo go bhaile, duines na héin beaga de cadúirt an fear. Cad a dhéanamid siad, mar ráfar sin, ní bail díobh siise, agus dimig siad sa láthair lá ar na bharach. Tháinig an fear agus a bhac leis an árúbúr a bhriant, ach níor tháinig éon chársa, agus nóir nar tháinig éon chabhar, ní dhearnadh éon obair. Dan an bheirt go meán léag fíomh, an sin labhar an tathir. Imig a tríal ar na daoine muintre seisin, agus bídístún sa go tar maidin go minimid an gort. Tháinig an é seo go bhaile, agus duines na héin bheaga an scéalde. Ní bail oring siise, agus dimig sí a rís maidin ag sa láthair. Tháinig an fear agus a bhac maidin dar gion, ach níor tháinig é an duine muintere. Dan an bheirt ag fíomh go meán lé agus an dhéag, an sin labhar an tathir. Chaimid féin an obair i dhéanamh a bhí gá seisin. Bíimist an sol a hairí léir maidin agus buinimid féin an gort. Tháinig an é seo go bhaile. Cadúirt an fear in óh siise. Dúirt sé siad. Go mbeadh sé féin agus a bhac an so le hairí léir maidin agus go minidís féin an gort. Mas mar sin é san é seog, ní foláir dún a bheith glóiseacht, buin for an gort amárach. An é seog agus a háil. Bhí Fhuiseog agus nadacha i ngort. Da míoch sí amach gach láid sa láthair don áil beag a bhí sa nadacha. Lád a raibh sí mó, tháinig faragir agus a bhac, agus dairg na héin beaga i caintead. An gort seo abig san fear. Ní foláir é bhaint, imig agus baillig na cársanna, agus bídístún sa a guttar maidin na maireach go minimide. Nuair a tháinig an é seo go bhaile, duines na héin beaga de cadúirt an fear. Cad a dhéanamid siad, mar ráfar sin, ní bail díobh siise, agus dimig siad sa láthair lá ar na bharach. Tháinig an fear agus a bhac leis an árúbúr a bhriant, ach níor tháinig éon chársa, agus nóir nar tháinig éon chabhar, ní dhearnadh éon obair. Dan an bheirt go meán léag fíomh, an sin labhar an tathir. Imig a tríal ar na daoine muintre seisin, agus bídístún sa go tar maidin go minimid an gort. Tháinig an é seo go bhaile, agus duines na héin bheaga an scéalde. Ní bail oring siise, agus dimig sí a rís maidin ag sa láthair. Tháinig an fear agus a bhac maidin dar gion, ach níor tháinig é an duine muintere. Dan an bheirt ag fíomh go meán lé agus an dhéag, an sin labhar an tathir. Chaimid féin an obair i dhéanamh a bhí gá
Sesin. Bí mis don solle hairí léir maidin agus buine míid féin an gort. Hánig an na seo go bhaile. Cadúirt an fearin óh? Sise. Dúirt sé? Siad. Go meach sé féin agus a bhacan so le hairí léir maidin agus go mine dís féin an gort. Más mar sin san na seog. Ní fallártung a bheith glóiseacht. Buin for an gort amarach.